Sakantiko rimchaksoa, ia Tongku Bawa channel-ona, angni bimung Sanjib M Sangma. Da·alde Google AdSense maike verify ka·gen, uniko na·songna skiatgen, na·song ino search ka·na gita man·gen, ino search button-ba donga, aro ia na·song ino search ka·mani ino home button-oba nakatgen. Ino angade search ka·man gimin donga ia. Ia, maiba Google AdSense nakate rogipa iko open ka·gen, na·songni AdSense-ko open ka·bo. Ino na·song dongja ong·ode search ka·na gita man·gen. Inde saldobo ka·machi. Ia, verify inpa donga ia. Iamo nikenggen. Ia verify inpa donga. Iako click ka·bo, verify inpako. Ino na·songni PIN-ko gapatbo. Iano PIN-ko gapatbo iano. Da·ode anga Google AdSense PIN-ko chitrakgen. Ino type ka·bo na·songni maibako, PIN-ko type ka·enga. Gapatbo nire submit ingipa donga. Ia submit-ko click ka·gen, click ka·bo na·song, click ka·atenga. Yes. Your billing address has been verified ine ong·jok, ia. Successful ong·jok. Da·o refresh ka·atgen. Ini gapatna gita nangamo. Da·ode ino kosako da·side ino nakate roachim, iarango ino nakate roachim, PIN verify ka·na. Aro ka·machiba dongachim, verify ingipamo da·ode dongjajok ia. Ia dongjajok da·ode verify ka·ani dongjajok. Ian dike ka·na gita man·a. Mitelbea sakantikon ia video-ko nianina, re·bagni video-ko nisoskana sakantikon, bye bye.